En ese palito tenemos posados, que no se les suele ver posado mucho, bueno, hay que fijarse. Y tenemos una golondrina bien bonita. Y aquí tenemos un avión común. Detrás hay otra golondrina, pero este primero es un avión común, no es una golondrina. Este primero de aquí es un avión, detrás una golondrina y luego aquí otra golondrina. Pues ahí están, tomando el sol.